Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, pujian milik Allah beserta salawat yang sempurna kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian marilah kita menghadiahkan al-Fatihah kepada Syekh Uthman bin Uqaim bin Yahya afdallahu anhu lahu al-Fatihah. Alhamdulillah. Berarti malam ini sampai kita kepada mukhalafatu lil hawadithi. Mukhalafatu lil hawadithi. Ya, boleh juga mukhalafatu lil hawadis. Artinya bersalahan. Kita garis bawahi, bersalahan artinya berbeda. Bersalahan artinya berbeda. Nah, jadi kalau ada orang yang menganggap dirinya serupa dengan Allah, berarti orang itu salah. Karena Allah bersalahan. Karena Allah bersalahan. Bukan Allah salah maksudnya. Ini jangan keliru memahaminya. Ya, bersalahan Allah Ta'ala maksudnya Allah berbeda. Ta'ala yang maha tinggi bagi segala yang baharu. Bagi segala yang baharu. Makanya kan ya kan kalau sudah sampai di sini, ini kan kajiannya hanya kepada Nabi Qadim dengan Kudus. Ya, nah Qadim inilah yang terdahulu. Kalau Kudus ya adalah bahan. Maka mustahil, tidak mungkin. Bersamaan, tidak mungkin sama. Sama dengan siapa? Dengan baharu, tidak mungkin. Tidak mungkin sama dengan baharu. Apanya pun tidak boleh sama. Tidak mungkin sama dengan baharu. Dalilnya firman Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'. Laisa kamitslihi syai'un. Ya. Laisa kamitslihi syai'un. Artinya tiada seumpama sesuatu. Jadi Allah itu tiada seumpama sesuatu. Jadi Allah itu tidak boleh diumpamakan. Tidak boleh diumpamakan. Makanya ketika ada orang menyatakan dirinya sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti salah, menyalahi. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin sama
dengan makhluk. Tidak mungkin sama dengan makhluk. Karena dia laisa kamitslihi syai'. Tidak seperti sesuatu, tidak seumpama sesuatu. Maka patut bagi mukmin, maka harus bagi orang yang beriman lagi meyakini bahwa ia banyak memberi tasbih. Ia banyak memberi tasbih. Subhanallah. Banyak memberi tasbih. Subhanallah pada Allah Ta'ala jua adanya. Tasbih ini adalah mensucikan Allah. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sama dengan makhluk dalam hal apapun. Makanya di dalam kitab yang lain diterangkan adalah wa huwa adamu mumatsalah. Dan dia adalah tiada menyerupai syai' sesuatu minal hawadis daripada yang baharu. Dan dia adalah tiada menyerupai sesuatu daripada yang baharu. Selain daripada Allah adalah baharu. Dan dia adalah Allah tiada menyerupai sesuatu daripada yang baharu. Lahu subhanah, yaitu Allah yang maha suci. Laisa kamitslihi syai', tiada seumpama sesuatu. Wa huwa, dan dia adalah Allah as-sami', maha mendengar, al-basir, lagi maha melihat. Allah yang mendengar dan Allah yang melihat. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tiada yakun jadi lahu baginya kufuwan, tiada kufu, tiada yang sekupu, tiada yang sama. Tadi tidak dapat menyerupai akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di sini oleh ulama kita lagi kembali diterangkan. Ini yang kemarin Allah bahas di sini. Maka di sini dikatakan tafakkaru fi khalqillah, pikirkanlah olehmu penciptaan Allah, wala tafakkaru fi dzatillah, dan janganlah kamu memikir-mikirkan zatnya Allah. Zat Allah jangan dipikirkan, yang mana dipikirkan ciptaannya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak sebutkan khalaqas samawati wal arda, dia adalah Allah yang sudah menjadikan langit dan bumi. Pikirkan, ketika kita melihat bulan, Rabbana ma khalaqta hadza batila, Rabbana ya Tuhanku, ma khalaqta hadza, tiadalah engkau menjadikan ini batila, dengan batil, dengan salah. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah salah di dalam menciptakan. Tidak ada yang salah. Yang salah itu kita, salah memahami. Sehingga kita keliru.
Salah memahami lagi keliru. Allah tidak pernah salah. Kadang-kadang manusia tu la ilaha illallah. Kayak salahku ya Allah. Lalu nak kita dapetin gini apa? Kayak salahku ya Allah. Dia menyucikan diri sendiri. Dia mensucikan dirinya sendiri. Kayak salahku ya Allah. Ini la ilaha illallah. Kalau ditanya siapa itu manusia yang dosanya sudah diampunkan, lagi dimaafkan oleh Allah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghufira ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Diampunkan dosanya ma taqaddam yang datang wa ma ta'akhkhar dan yang telah lalu. Begitupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekurang-kurangnya istighfar mohon ampun kepada Allah sekurang-kurangnya 70 kali sehari semalam. Apa kesalahan yang dilakukan oleh Nabi? Tetapi Nabi tetap beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfir, ya Allah ampunkanlah aku. Al-Azim, Allah yang maha besar, yang maha agung. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa, yang mana tiada Tuhan kecuali Allah. Astaghfirullah, ampunkan aku ya Allah al-Azim, engkau yang maha. Ampunkan aku ya Allah yang maha besar. Alladzi la ilaha illa, yang mana tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Huwal Hayyun, dialah yang Qayyum, dialah yang wa atubu ilaih, dan aku bertaubat kepadamu 70 kali sekurang-kurangnya. Nabi memiliki ibadah yang luar biasa, pun beristighfar kepada Allah. Tarik kepada diri, hai diri, adakah kita beristighfar? Makanya bagi kita selalu dianjurkan istighfar pada setiap amalan. Istighfar pada awal amalan, ya, tentunya disertai dengan istighfar kita di dalam sedang beramal, dan beristighfar sesudah beramal. Cukup sekurang-kurangnya. Tapi ngaku ulang babah pelin, mengaku oh yuk bang babah pelin, tetapi betul-betul bertaubat secara lahir lagi batin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malat nang kendak megetah, malat medak masalah. Dia masalah kita tebakan Allah mengistighfar. Astaghfirullahaladzim. Masalah kita tebakan Nabi salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dia masalah kita sesama kita, pido maaf, maafkan aku.
Jadi mengoni rangkum kala dube gini. Lo pernah kan dube gini cowok ni? Kala dube pun cowok ni. Masalah kebutuhan Allah kain ni dah. Mais, lena, kayak bacanya. Astagfirullah. La tulis istighfar yang betul-betul kadang ganti kita di nama. Dalam angkanya tu orang Aceh ganti baca. Astaghfirullahal-azim min kulli dhanbin azim. Kayak tu sambung. Kayak tu sambung apa? Nah, ni. Astaghfirullahal-azim min kulli dhanbin azim. Kayak tu. Apa game dah? Terjemah ke Sepei. Astaghfirullah, aku mohon ampun ya Allah. Min kulli dhanbin azim, daripada dosa yang besar. Dosa kita besar. Jadi kata ulama kita, seorang mukmin, seorang muslim melihat dosanya seperti gunung yang besar yang selalu akan menimpainya. Jadi keselesaiannya adada dunubi mithlar rimali. Banyaknya dosaku seperti pasir yang bertaburan. Ini kebuina pasir. Bageni membuina pasir, bageni manusia buina. Dosaku, aku, oh ya dosa kala. Ni ada sedang permasalahannya. Kita gantian ngaji kala ketimbang ngaji diri kita sendiri. Ni ada kena kita. Ketika kita kaji kala, berarti kita mensucikan diri kita anggap kita malah salah. Jadi kalau istilahnya kita orang alah nak kai gula nak ni, tulah hawin ke kai gula. Tulah hawin. Cawan kahe, cawan kon. Ndak kini ada ke medosi ni. Ada kami medosi. Ulang berbeda di hawin kon, beda pe hawin kon. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal ghataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal ghataya. Jadi tergati-gati baca istighfar yang baca. Apakah lagi dia buat kita sayyidul istighfar. Oi, sayyidul istighfar. Artinya kai jangan merasa kita bersih. Jadi kunci. Fala tuzakku anfusakum innallaha a'lamu biman ittaqa. Janganlah kamu merasa bersih. Kamu merasa bersih. Innallaha a'lamu biman ittaqa. Sesungguhnya Allah lebih mengetahui siapa yang paling bertakwa. Contoh aku kena rajin sembahyang. Rajin maca. Rajin kan boleh? Astagfirullah. Ya Allah.
kita toh kita pelajari ke sifat Allah Subhanahu wa taala mukhalafatuhu lil hawadis, maka kita sebagai mukmin patut mensucikan. Siapa yang kita sucikan? Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sucikan diri kita. Dalam artian menyucikan diri daripada dosa. Bukan menyucikan diri merasa tiada punya dosa. Ulang tanggap diri kita tengok maling. Karena yang paling maling ni siapa betul saja? Allah. Jadi kesalahan diceritakan oleh ulama kita seorang murid. Jadi seorang murid dia majikah tahun-tahun majikah jika putus tasbih tahun-tahun putus tasbih. Jika nak kopiu tapi tidak ngesoh-soh makom, tidak ngekatang-katang, tidak ngetang-katang. Melapor tuan guna. Dia buat cerita dia kasi kita fahamkan. Dia bertambah dia mohon maaf untuk pemahaman. Wahai tuan guru, aku dah kaya kita sebab makin dapat selesai. Makin dapat kadang soh kaya sebab deh. Dia begitu memang mereka besok kau ni. Bawa acara kecap ni, kecap ambil ni, kecap ni. Boleh cara ni. Bawa tamu, bawa kami penangan. Kemudian terus kamu pekat. Kami anak-anak yang kamu buat. Kami anak-anak yang kamu. Katakan mana anak isi menalukan kau boleh kue, kaya kue. Jadi kita pahami boleh cerita ni. Deh, mendak cocok begini. Tuan guru dia jawab. Jadi memahan kau dah sok-sok, merasa diri suci. Jadi kembali kepada rasa. Merasa diri suci. Kita tahu apakah kita sudah diampunkan oleh Allah. Kita tak tahu. Cuma hanya saja kita selalu mengikuti tunjuk ajar daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suruh sila kita baca istighfar, kita baca istighfar. Jadi kasi sebenarnya kita istighfar dia kan pakai alif. Artinya aku kita masing-masing. Aku dan memang kita akui. Aku kita akui. Kaisi kita akui, ngaku kita. Dan aku kita adalah bersalah. Dah kita akui dah. Jadi letak ni. Dia dah kita akui, ketua macam istighfar ni. Baca berlari dah. Akui. Dia nak jema dah kan.
aku salah diri. Aku salah. Babah ada dalam kisah aku salah. Tapi kau pula aku ini lah. Tetap ada nasi salah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala kata ulama kita, walaupun kita bersalah, ngaku kita boleh diampunkan oleh Allah. Mahan salah boleh diampunkan oleh Allah, boleh di istighfar kita. Terus kita melakukan kesalahan, terus taubat Allah itu luas. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah itu mengampunkan semua dosa. Kecuali dosa syirik. Jadi malah ampun. Syirik malah ampun. Semua syirik ni punya. Syirik artinya kan syarikat. Dia cabut kita dah syarikat. Dia bahasa mudahnya menduakan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala adalah Ahad. Allah adalah Ahad, satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Tetapi kita menyembah kepada yang lain. Kuni arti kita menyembah kepada lain. Padahal kan kita katakan, contohnya mungkin kita bacakan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mari kita baca dah. Iyyaka, kepadamu lah, hanya kepadamu lah ya Allah, na'budu, kami menyembah, wa iyyaka, dan hanya kepadamu, nasta'in, kami mohon pertolongan. Jadi amin. Itu mendaun tu. Lain babnya dia kita mendaun. Dia bab mendaun lain. Yang edi ikhtiar tu. Selagi kalau mereka daun yang dibaca adalah ayat-ayat Al-Quran. Yang dibaca adalah sholawat Nabi. Yang diberikan kepada kita adalah daun-daunan, obat-obatan yang tiada mengandung haram. Ya tak mengapa. Tapi dengan subuhnya kita kau dah kadeh dah kayak ni. Atau dia mengah dia namamu, dia kuni cabuna. Kadeh video galak dia dah. Kayak ni. Kadeh cih nakan 3 rupa dia. Beras 3 rupa. 3 rupa biasa beras. Beras 2 rupa. Beras 3 rupa. Warna kain boleh ni? Mati gincui. Kalau ada pengalaman kita. Beras itu rupa. Galuh tu leh no. Galuh si mas ke dia? Manuk panggang tu leh boy tak boleh. Aku kayak gini nampak kayak. Aku masuk beras itu rupa. Si kuning yang plain. Ni ada kita dapur dah. Kita hantar ke ready. Hantar ke tengah wangi ni dah. Dia tidak diampunkan oleh Allah Rasul. Jadi Rasul ada ampun. Isi boleh termasuk kalak syirik, beracun, beracun. Di Aceh Tenggara ni terpegah beracun anakku. Gini, dia mohon maaf ke kaum ibu, enggak? Ada yang nahan. Beracun.
kekal dalam neraka. Racun. Kan lain keyakinan. TP depo kita mengkalih Allah Maha penerima taubat. At-taubatu yuqbalu ma lam yugharghir. Taubat itu diterima sebelum nyawa itu sampai di kerongkongan, atau cara alana taubat ini terima oleh Allah tidak menganggui. Dia menganggui enggak? Gunung taubat. Apa ni taubat ni? Dan taubat ni kita kan bahasa syahadat tahu. Dia mesti kita bertaubat. Memberi melausna. Harus kita tahu ketahui. Jadi kasa kita ulangkan, kita katakan bertaubat. Dalam beribadah pun pakai syahadat tauhid. Di ibadah tu solat tak pakai syahadat tauhid sah. Pakai syahadat tauhid. Kalau ajar NP panggilan tauhid ditutup dengan panggilan tauhid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ini menampang ulang kita merasa mensucikan diri. Tetap kita merasa, tak kita tahu. Tapi ketika kita mengajari atau mengajar, itu panduan kita ketika mengeluarkan kata-kata ni ya. Bagi pola ni, bagi akulah rajin baca, rajin sembahyang jamaah ya, untuk mengajar. Niat tu untuk mengajar. Jadi ya sebenarnya kita berdialog dengan manusia sesuaikan bang dapat akal pikiran. Bang dapat akalnya. Kira penjelasan kita ketera kita jelaskan kasih faham. Dan ilmu dia kita mengajak tebakan kebaikan dengan baik, mau'izah hasanah, nasihat yang baik. Contoh kejadian tebakan Hasan dan Husain. Jadi Hasan dan Husain itu kan kembar, cucunda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia, Hasan dan Husain. Jadi suatu ketika ni bagas buat saya sembahyang, idahna kalam tu. Keleru mu ai sembahyang. Taklah. Jadi Hasan dan Husain dia pakat ni cara dia. Untuk mentor ke segune cara. Enda kau betul. Kadang biarlah pakat kita ni dah. Kita dah seolah-olah kadang buat selisih. Jadi kita bahan nahan apa si betul dia sebagai kadang sebagai